Naaiv ninh mbuo hei gaengh cuotv wuov. Bieqc hei nyei gaengh wuov. Mienh camv gorx fungc aqv. Daaih naaiv yie mbuo cuotv ga'nyiec daaih ndau mv duqv ninh mbuo zoux naaiv zoux nziaauc mv baac yie mbuo lueic mv mingh mangc. Mienh nduqc bieqc nduqc cuotv nyei, kaaix janx-baeqc mingh. Daaih maah. Cie ndui ndui deix. Janx mingh sieqv, janx mingh auv zorng jienv ndongx ndutc nyei daaih nziaauc. Mv ndau mbuo duqv zoux naaiv. Mborqv duqv lueic mv bei. Zoi duqv lueic go gorqv aqv. Zoi gaax haaix dauh gauh go nor mv bei. Yietc gauh hnoi ngaanc nauc ga'naaiv nyanc, hnoi ziangh hnoi nauc ga'naaiv nyanc laeh. Gaax ninh mbuo zoi duqv lueic. Zoi ziangx wuov. Mangc wuov zoi, pien go haic. Zoi zuiz loh. Dauh zoi ziangx gorqv. Mv baac nyei. Zoi oc. Kaiv zuiz loh. Mangc aqv, lorz mv baac mienh nyei. Mangc gaax yietc douc jauv cie. Cuotv huaav loh, duqv lorz duqv ga'naaiv nyanc biaux cuotv huaav loh. Gih kaaix gan hei daaih nziaauc hei nyei, zoux nziaauc nyei hei oc naaiv. Naaiv wuov yie naaiv bieqc daaih. Norm naaiv ga'lengc norm, zeix jang yie ziux wuov norm naaic. Nyungc mienh naaiv zien zoux hei, gan hei zoux nyungc wangc haic oc. Zoux duqv mienh camv gorx. Mbuo cie hnyouv huaav go nyei. Nziex bieqc ndau maiv dorngx hietv. Ninh lorz mv buatc yie loh, qaqv fih mangc. Jaa ziux ninh mborqv duqv lueic. Jienv maengx buoqv dorngx qangx ndau hietv cie nzoih nzengc. O, camv longx aqv. Nziex ziex baeqv norm cie, lamh taux ziangh cin norm mv beu. Tongx huaa kaaix cie buangv taux huaav ndau kamx juoqv naaic. Ndiaav baengx buoqv ndau maaih buangv. Lễ hội Tết naaiv, cổ truyền. Liuz mv daaih jiex hoqc mienh nyei hei, hei wangc haic oc. Jiex hnyangx nor daaih gaanv hei nziaauc, gaax cie hietv tong huaav nzengc, ndau buoqv ndau maaih buangv nzengc, buoqv hietv nzengc. Ziux deix mbuo naaiv oc, laengz zingh oc, bun mienh muoz mangc nor.